Tatang, ti sumangsa nga talugan. Nagsapan ang nagawid ni Brian. Saan ni Brian? Ni Rosano. Wen nga agpaiso. Tilugan ni Rosano. At kasta, amunan ang balayo na ita. Amang nabayagan ang sinisiim na tayo. Saan nga taan ni Bernadette Matlang tinakaibagakin ko na, Laura? Lain baga malam nyo, Tata Alipio. Pasensya kayon, tunjak na ipakada tiyay ko. Laura, mabalin ka diya kasarita ka? Padanunam Laura. Nasaysaya at no jay salas ti pagsaritaan nyo. Mangisagana kiti pagpalami isyaw. Ure di ti kami latan ngagsarita ka ni Laura, Tata. Rosano, sumurot ka kanyak. Ijay apasat ti pagsaritaan ta. Nalamlamiis. Apayasan ka mat nga agsaw, Rosano. Inuray nakpaingay mo na ang agsaw. Agmerienda ka pa'y gayam. Ure, saan ko man anang isagana ni tatang mo iti pagpalamista? Naglamis dito eh. Napintas tinapilim a pagpataktiran iti palay. Idinamuak ka ni tatang alako da ito'y abantay. Napanunot ko napintas sa pagpatakdanan iti balay. Adayo pa'y amatay ididay di Robert. Nagasat ka. Nakabakbak ng kan. Dayta ka diti pagsaritaan ta. Ang mga numadanunan na ka ni Brian. Sanak pa'y anak kasagana ang maamuan na tinapalabas. Lumabalin. Diyak kayatan ang maukag pa'y. Ibagaman kanyak ti pudno. Adda kali palaguram kanyak. No day tamat lang ti bagam. Pumanaw kan. Amok aliklikam ti palagsarita ta. No palpalikawan nakmatlaang. Pumanaw kan. No kaya't nakakasarita, awagan naktulaan. Ano dahi diyang imbaganit dati kanyak? Kasanon, no agpada anapartak ti panagpataray ta. Iti dahi diyang Brian. Anya lang ang tinapasama kadakwada. Anya matanit dati. Kura na, uri lang nagkintayag. Uri siya ka. Kas na sumgar pa'y dagiti tutut ko. Nung ma-imagine ko timbaga na napasamak. Uri kas dyan dati nga adot bisyo na. Kan kas laawan bibiyang na itibiyag na nudat tuma. Mabutang matlang nga matay. Dakas pa yan. Ti atap na. Nga po iti panagkatawa kiti dadyang imbaga na. Ilunlunod ko ka noon. Ay, yan laki tinit dati. Kasano nga minadyak ibagati kasjay. Nakaparpartas nga agmaneho. Kaslawan pakibiyangan na kadagiti masabat. Kastamat. Kaslawan bibiyang na makadisgrasya. Kasanon. No nadisgrasya na kay daya Brian. Wano, ni mat Brian tinakadisgrasya kan ko na. Nyamat na. Daya mata Brian. Nakalaslas to giti panakitak. Sana ka pabor. Para kini Bernadette. Saan kami nakapagsarita ito sto ka ni Laura? Talaga kayat nakaliklikan. Tsak ba't maawatan na ito marikrik-nak? Mangam, saan? Saan narumbang na ito eh? Impapusok tinangawat ka ni Maureen nga asawak idinagkasar kamin. Nang runa, idinaipas ngayon ni Bernadette. Kaslad adamat aginuranak ni Maureen. Kan pagim-imunan na pa iti anak mi. Banag ajak maawatan. Tapay nga iramaraman na ti anak mi. Asit kakman ket din ni Bernadette. Iha? Naimbaga rabiyo, Daddy. Ada kay gaya man. Medyo may kawar iti mata ka. Awan sang-sang mo notebook kan libro. Makay na namat basit ti utak ko itarabi, Dada. Uminom tayo ti juice. Agpili kayo ti kahit nyo. Burger, wano pizza. Amang ano sa anak to na makapangan iti pangrabi eh. No, ije ko mabalay damian, Daddy. Lining tamay, wano kamote ti merienda. Wano ije turot. Naimbag man, takayat mo na kita. Naimas, Daddy.
Agkat katawa nga rod ni May ano ko ha, kan oray ni Brian. Kasla sa anak ka nung anak ti Baknang. Ne, ni Mama Bernadette. Lola, agmerienda tayo. Misam lang. Sa nagdiretso iti kusina. Ang mga numabisina eh. Adda ka pa ilang ditirwar, Lora. Saan ka di pa makaturog? Wano, pampanunutom ka di pa ilang ti ay ni Rosano. Jak ni namnamat iya ay natatang. Nupay nadlaw ko iti kotse na nakaparada iti sango ti pasdag negosyo. Iti asidag ti dalan nga turong ditoy. Panagkunag, saan mon amaliklikan ni Rosano? Wen, amok tatang, ngam awan sa bali a pagsaritaan mi. No saan ati may panggap iti korporasyon. Ngam di mo may kat a panunutin a mabalin a may papan kada Brian kan Bernadette ti pagsaritaan nyo. Saan arumbang abyangan mi ti pangadeng da? Saan nga ipadpada ti bagina nga awan bukod na a desisyon? Lora? Naimbag kiti, tasaan daan nagdanon ka ni Brian, tatang. Inuray ko laang ang makastrek ni Bernadette iti kwarto na. Kat pininag ko ang nakaturugan, tapno saan na amang ti pagsaritaan ta. May panggap ka di manen ka ni Maureen, Mama? Makauma ti asawa. Nangag ko, tinagsaritaan niyo kini Bernadette. Mama, Imalalatakan ka na asidag kadagiti nakurapay. Pagtatak ko na nakit din ti merienda dagiti nakurapay. nasustansya ti mais kan kamote. Oray ti mani, Mama. Saan mo nga ikalintagan? Diyak kaya makipulapul kadagiti ay nakurapay. Ala, makaamuak to na makisarita ka ni Bernadette. Sige, may baglangan. Taday lang kinangag ni Mama. Diyak ko na makasarsarita ni Lolo Floro. Brian, nalagip mo man? Awan ka diti na istorya ni Mami. May papaniti, anya? Dandani kami nagdinong para idi kalman. Ah? Naimbag. Ta sa anak-anak patara idi. Inserak ko kumatikot si kiti interseksyon na kalsada. Ni Atty. Flores tinapataray. Ala, naimbag man tasan ka nagdinumpal. Malagip ko man gayam ni Mami. Nabayagan ang tiyak nakasarita. Kumuyog ka kanyakin tun malang. Awagak to ni Mami asapaan na ti agawid. Barang ano saan da nga gitad iti adong assignment? Makapasado ti agaramid iti assignment. Aglalon, narigat, Bernadette. Ado, magti pa ka kumikuman na. Wan nga ro, Daddy. Agpasyal ko mamon ti Chibalay. Ay, wan gayam dan. Agpakada ko makada kayo. Ang mga narabinto na makasangpatak. Nukadwam ni Brian. Awan problema. Nalagip ko nga ro ni Tita Lona. Katay dyan, inawis nakmagtan ni Brian at pasyal ti Chibalay da. Apay dan? Adala nalagip ko. Sige. Sakton ti makaamu amang ipakadakin ka ni Mamin. Kan kastamat ka ni Lola. Ibagayo ka niya nagpasyarak ti Chibalay da Brian. Awan mo't dakas na. Ang no di mo kaya tamamuan da. Nalakalang ngay rasunan ka, anak. Nabag-aral na ka nakatikos. Di katugangak tutugaw iti salas. Adda na panunot ko. Tapnosan na kaungtan ti katugangak. Mama, nagpasyal ka din ni Brian ni Drabi. Saan mat? Apay ka di? Kat ni Dad, nakasaritaw ka di? Saan pa'y? No awan tinapataga pagsaritaan mi. Saan kami ngagkita? Amoyo ka di? Dandanida ka na nakapagdinong par kini Brian ni di Kalman. Anya? Naimbag tawan nan ano kadakwada? Day tamat nga tan. No nadangran da dya Brian ni Daddy. Amoyo? Nga mabalin. Diyak kayat da dya Brian. Anya? Nga mawanti mabalin ko. Diyak kayat da siyak tiga puna.
ang mapasaktan ni Bernadette. Amo kung dahi tabanag mga. Kabaliktad sa tiinistorya ni Maureen kada kayo. Saan mo't nga tangag parparbo ni Brian? Ad-ada apat siya ni Brian, kaputa kaayan-ayat ni Bernadette. Ang mga nung agsinungbat kayong agasawa kan makagura ni abalayan kada kayo. Ni daddy ka no, ti napaggas ti panagpataray na iti intersection. Nailiklik ni Brian ti kotsena. Diya ka mo, no anya ti pudno. Makagura ni Maureen ang nagistorya kanya. Impudno na kanya, ano mabalin? Saan na akayat ni Brian apara iti anak yo? Agayan ayat da pa'y matlang. Saan tayo pa nga mo no agkatuluyan da? Kas kada kayo kini Maureen. Kunam no saan kayo nga agkatuluyan iti. Mama, ituloy kong kararamidag. Saan akong ngagbayag, Rosano? Ay, awagak man kit di na abalayan. Sige. Rinugyan man ni Maureen apag problemahan ni Brian. Kasanon tulangan, no? Na mabalin ko malayan. Oray pa. Adadakdak kala problema. Ang mga no ad-adan tong tigura ni Maureen kanya. Sa anak apabor iti aramiden ni Norman. Nasaysayat ko mano saan na sinarak da ito'y abanag. Kasanon tulangan inton maduktalan ni Maureen. Dakkalan tinaipabor ni Norman kadakwada ka ni Miles. Natalagmat ni Norman kadagijay. Malamgaya man. Sakbay nga gawidag. Inak lang ija pabrika. Ang mga nosip-siputan nakmanan ti binilin ni Attorney Flores. Adak manan, Lolo Alivio. Kumusta kayon? Ay, nasayat, mate. Ay na, italang manan ang nakapasyar ka dito eh. Kumusta ka? Kastoy, nabayagan natin si Mano ti sakit ko, Lolo. Agtumarak lakit iti agas. Kan, saan na ka mabannog? Kasta ka de. Oy, nagaduman gaya man ti bunga dagiti mula yo anata nga, Lolo. Ang sansamat nga agsidsida ni Brian iti natang. Naimas day tabunga ti tabunga, Lolo. Wayne, kat ni Brian, medyo makasurusuro mo agsida iti natang. Imay kami ditoy, takakuyog da kan amapan iti balay da Brian kan tita Laura, Lolo. Itaman lang na makapasyarak ditoy. Umuna kayong tulatan kini Brian. Agpurusak pa lang iti bunga dagiti natang. Ket sumarunuak to. Mabannog kayo ano magna kayo, Lolo. Sa sumangat kayong tupay. Ay na. Wala, intun bigat latang aruday. Agpatulong akto kini Iman. Uray ta, maladaw ka no ti klase na intun bigat. Nabayag lang agpayson adi ka nakapasyar, Bernadette. Amo ka di matlang ti pamilyam ti ay mo ditoy? Ni daddy lang ti makamo, tita. Nagkita kayo kaya man? Naibaga na kadikan ka dayta? Awan may limod ni daddy kanya. Nasingit kami unay. Nagsayaat ko man, umamamoy mo't damami kan Lola. Kastamat ni Lolo. At ba't to panawan para iti dayta, Bernadette? Ay, nagbayag matan nga sukat ni Brian. Panawan ka pa lang dito'y salas ha, tamangalak iti pagpalamiis ta. Wan, tita. Irwar ko pa lang tiliprok. Pangur-urayat kin ni Brian. Naibaga nga ni Daddy na marapianak. Apay asaan adimano ni Brian, Bernadette. Iso ka dimit laang, tinangitulnog kin ka. Wan Lola. Saan ang adimanon karabi na yan? Bernadette. Saan ko kumanga ibagakan ka dayto eh. Tama nga numasakitan ka. Ni Derek tinakaibagakan niya. Nga adda ka numot sa bali, akaayan-ayat ni Brian ijay pagadalan niyo.
Pudno ka di dayta, Bernadette? Bridget ka no, tinagan day jay a babae. Lola, ang mga napagsilsilosan lang ni Derek. Diyak maawatan o niya talaga ti relasyon da ni Bridget. Mama, siya klangan ti makisarita ka ni Bernadette. Sige, agsarita kayo nga rod nga agama. Bernadette, sana kumaakagurawan, patpat geng kalaunay. Kadyak kaya't amasakitan ka. Awan sa bali apang panunutan mi, no saan at ipagimbagan kan pagragsakan. Sige. Agyaman ak, Lola. Daddy, Inton bigatan na kasarita ka. Alright, awan klase yo. Adam mo ka napinta sa lugar na pagpasyaran ta. Dad. Mabalin pa yung tugot mo dagiti libro kan notebook mo. Apama na makapagsarita ta, agpasyar kan irapin mo, tagarami diti assignment mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga apanuyuyam ni Bernadette. Agasem, tamakaadayo ka pa'y amang ipasyar kan kuana. Sana pa nang panuy-nuy kan kuha na dati, Mama. Amoyo, asa na mabali na pasaktan. Sige, palubusan ka ang makisarita iti anak mo. Ngamnupudno ti ipapabasol ni Derek iti dayjay a Brian. Si ka mismo ti mangipamuspusan tapno agsinada. Mama. Saan na dayjay a lalaki ti mangdadal ti biyag ni Bernadette? Sige. Amok, noon niya ti makapasayaat ka ni Bernadette. Ay, tumat nga na Derek nang parnoy iti problema. Awan mo't dakas na makisarita ni Brian kanag iti babae. Kan saan ko ang mababalaw nag iti babalasang nagtuyos ken kuana. Guwapo, kan nadadara na foreigner. Ngam, asanon no pudno ti pababasol ni Derek ken kuana. Namabalin, siya kumaamis mo ti makisarita ken kuana. Ad-adan ton akagura da ni Brian. No maamuan na ti kinapudno, may papan iti kinatao na. Amang ano na nipatan dakon. Kung nati katulungan na sapa ka no remuar ni Rosano. Naibaga-bigat yun, Mang Berting. Ni Brian, Jay. Brian, saan ka diyan nagpakada ni Bernadette kan ka? Sa dino tinapananda, Tita Maureen. Napata ka no nagpasyar iti Eco Park iti Acidity Beauty. Saan gaya man nagpakadagan ka? Adula kiti, ti saan mo nga amo, may papa, niti kaya nayat mo. Kagap-gapok iji balayo, Bernadette. Ni Tita Maureen la ang tinadanon ko. Napan kayo kano nagpasyar kin ni Daddy iti Eco Park, iti Acidity Beauty. Pasensya ka na. No saan ka nakapagpakadakan ka. Kalpasan na naidanon ni Lola Leona timpulong kan pa na ni Derek. Nada ka no relasyon nyo kin ni Bridget. Ingkadang ni Daddy, ngagpasyar kami. Tapno dito'y apagsaritaan mi. Anya ti ko na? Nasaya mawag ka. Takayat ka matapagdamagan, Brian. Saan kami pa nagsarita kin ni Daddy? Kasangsangpat mi lang dito'y. Siksika lang ti kayan ayat ko, Bernadette. Pagsilsilusan nakgayam ni Derek. Kasaritak tuman. Amangan mo niya di pagtungpalan di pa nagsarita yo. Agpada kayo matngarod adi makapagtagpal. Diya ka muna apay padpadaksanak ni Derek. Brian, talaga ka dingawan ti relasyon nyo kini Bridget? Bakit kita kayo magsarsarita no nagduma? Diyak ka na di sa bali kay papanan. Bernadette, siksika lang ti kayan ayat ko. Nadadalak gaya man iti pamilyam. Di kagdanag. Saan mo't kita basta mamati ni Daddy? Kaya't nakapaikit niya makasarita, ha? Nakasagana ka sumangokin ko na. Sige nga, Rodan. Amang ano makasang nga akpay. Bye.
Delikado ak gaya man. Ang mga nagipulong ni Bridget kini Derek. Masapul ang makasaritak dayjay ababay. Nagadukayan ti bunga dagiti natangyo dito'y bangkag ngagturong iti turod tatang. Makaaya-ayo ti agburas. Ay na, saan mo pa'y gaya manalipatan ti agburas iti natang? Ni tatang met. No day talaang, apay kat din amalipatak kat no iso ti nakairuamak. Italang amin ti panakasangok. Sigod sumsumrek ka oray Sabado. Anak ko, adon sa amot lata ti trabaho yo. Kasapulak matyagin na tatang. Barang magagatak to ang mapanay dya opisina inton malam. Ay na, di mo't lag sublin ni Brian. Itay pa ilang nga nagpakada. Ang mga no saan na anaawis ni Bernadette. Kan anya ko matiramidan da dito eh. No naawis naman, amangan no sa bali tinagpasyaran da. Wow! Nagpinta sa pagpasyaran dito, Daddy. Nawaya makita ti tao. Nagmayat nga tantang digos. No kahit mo tiyang digos, mapantayo inton malam. Kat ni Mami, saan ka di nga umay dumanon dito eh? Uri ako yung dalatan kin ni Lola. Inawaga kita ngam saan nakasinungbatan. Ni kadi Brian, ti kinasarita mi tayo? Wan, Dad. Saan ka nakapagpakada ka ni Kuana? Nalipatak. Ni Mami ka no tinakasarita na. Ket, anda ti kunana itimpolong ni Derek kanilolam. Saan ka no apod no, Daddy? Padpadaksan lang ka no ni Derek. Mabalin mo't ngagpaiso. Ngam nasaysayat no kasaritak to ni Brian. Dad? Saan ka matalagan? Kasarita kiti nasayat. Ngam saan pa ya karag ito eh? Oh, no nauma ka dito yung view deck? Umakarta iti Eco Park. Awag at gayam ni Mama. Mga nulit paston ti pangal daw inton umayak dita. Inawis nagti may isang amiga ngagpasya ri jay balayda. Ijaya ko na mangal daw. Nakasarita yung kadi ni Maureen, Mama? Saan ba Ni abalayan ti nakaamuak kay jay balayda naturog kano ti asawa. Imawag ita ni Brian ka ni Bernadette. Nakasarita na kano ni Maureen. Amon ni Maureen, nganda kami dito timbagak iti katulong. Ket, anya ti nagsaritaan, dagiti agayan ayat. Agsarita tayo dito, tunad na kayo. Sige nga Ruden. Diyak pa'y nakababa dito'y kotsek. Adun ti sa nga ili ti amika. Dagkalakit ni daytoy nga okasyon. Manipod idinalpas na ito yung rest house. Itaman lang na nakapasyarak. Uray jak kumakayat alagipan. Lupay, saan arumban? Kaputan na payagan ang naglunit ti piglat. Numabalin. Saan ko man amasugat pa'y ti pusok? Saanan anas kan asublang pa'y? Awanan ti sapulak pa'y. Adda aminan kanyak. Ibukbuk ko la aminan apamatag ko ka ni Brian. Naglamis dito ang lugar, Daddy. Ado tagpaspasya. Ngam na ulimat. May pasna ko nagpasay ti libro. Nabayagan na kayat ko ti makapasyari ti dahil lugar. Mabalin sa amat nagkamping dito eh. Kas kadagi nakatent. Inton addanaan anaya panawin ko. Oray, agtalo nga aldaw tayo dito Ngam kayat nga ni Mami. Saan anarwami ti kasto lugar? Nakasari tayo ka din, Daddy. Bueno, ngam masadot ka na arumwar. Adayo ka no unay dito Ngam no kadwa na dagiti barkada na. Awan ti adayo kan ko, ana. Bernadette. Man kami kumaniti iti baybay ta makadigdigos kalon ni Bernadette. Ngam itay inyawag ni Berting nga sidag kayon, inura na kayon. Nasayat na nakaumay kayo matlang, Lola.
Naragraksak ko mamanan no kadwayo ni Mami. Saan kami na nagawid kini Berting? Nagdiretso kami nga may ditoy. Inawagak pa ni Daddy. Uri agkuyog da ko man. Ada ka numad na pataga na panan na. Bayamon, saan ka di? At higaputa nga impasyal na ka ni Daddy ditoy. Tapno, makapagsarita kayo na sayaan. Lola, nalpas kami na nakapagsalita kay ni Daddy. Naman pa yun ni Brian tindanan kada kayo ni Derek. Anya, Imawag ngamin kalpasan ani Mami lang tinakasarita na. Kat naamuan na di kadami kay ni Daddy dito eh. Ay, amang ano kahit ipagtag merienda, Lola. Sakbay mapantay iti igit ti bye-bye. si bubusugak pa ilaang. Agin anak man pa'y, tani, nabanugak. Agpaangin kay pala nga rod, mama. Sa bagay, nangato pala di init. Kaya nakaipareserba ak mo iti cottage sa pagyanan tayo. Da kayo nga, Dad. Amang ano kaya di ipagtag merienda? Saan mo na nagsubli ni Brian, Laura? Inawagam ka din o sa dinutayan na. Nag-text lang itay tatang. Dinagas na kano ni Eman. Tainawis kano ni Mayan iti panagkasangay na. Wen nga agpaiso. Nalipatak mo ti awis ni Aman. Isumot lagayam nga itay makaburas tayo. Kat nagpakadan ni Eman. Oh, kasano nga rudan dagito'y binuras tayo tatang. Nagado. Akwa. Umay tualaan ti mangkumpra. Iso nga rod ti urayag. Oh, Ni, ada nagsardang nga saan mo't alugan ti kumprador. Kutsima. amang ano ni Brian daytan. Amang ano madama pa lang ti paskan iti balay damian. Nay, damot sumungad akot sa manipod iti abagatan. Ni Atty. De La Cruz. Kaslaamok na asino ti akin kutsi iti dayjay. Ni Atty. Flores. Siyaklakit di tigagara na tatang. Talaga sa anak nga inggan. Talaga na tayo kailangan makadigdigos ak Daddy, Lola. Insaganat ti panagdigos ko. Talaga nagpintas ti anak ko. Agyaman ak Dad. Da kay Lola, saan kayo kading agdigos? Sana ka nang itugot iti pagsukatak. Agsarsarita kami latan ka ni Daddy. Agdigo sakto yung madamdama. Damne, saan ka mapapaniti adalam ha? Kan naglagi pam. Sana mabalin nga agbannog ka. Wan Daddy, agan an nada. Rosano, anya ti plano? Saan mo nga urayan ang masakitan ni Bernadette? Ay tangaron ti pampanonotak, mama. Narik na yung ba't nga ta nga ayayatan ni Bernadette ni Brian. Yak ipalubos apagang angawan day a Brian ti apukok. Kaya't ko kumakasarita ni Brian. Ngam kunamat ni Bernadette. Nga isuntukan nun ti makaammo iti kayan ayat na. Itay pa'y lang nga nakasangpatak. Nasipngatan. Nga awan pa'y ni Brian. Inawagak ni Eman iti ginatang ko iti a cellphone na. Saan ka nung matanap-napan itchay ni Brian? Sa di nung nga roden tinagturungan ti anak ko. Ay! Ni Brian! Dandani na naidong partilugan na iti adig iti beranda. Kanya ti mapaspasamak ka ni Brian. Diyos ko, tayo Nagkasag tayo di Derek. Ta saan kami nagkita? Sakit din ti karkaritan na. Agawok tupay amin ano biya na. Brian! Anya ka di ti mapaspasamak kan ka? Makapung tutak launa iti dayjay Derek. Nakasaysayat ti panagpakadam itay bigat. Urayan da ka sumangpat. Saan da ka nauray? Nasapak anapan iti balay da Bernadette, mami. Ngam saan ko anadanon? Saan ko ang maawatan? Apay akapungtot mo ni Derek? Impulong ka ni Derek ni Mrs. Salva nga inagaw ko ni Bridget Anubiana. Anya? Agkita kami lang, makita na. Apay ngagpupungtot ka, Brian. Anya tinapasama kaya? Sige, mami. Sumunod ka ko iti kwarto. Sadak pa ilang nga kasarsarita.
Laura, anya ti mapaspasama ni Brian? Impulong ka no ni Derek ka ni Mrs. Salva nga inagaw ni Brian tinobya na. Bridget sa tinagan day dya babae. Kat naman day ta ni Bernadette? Anya ka no ti kunati kaya nayat na? Saan na istorya tatang? Di pa ka danagak? Kasla dadakas apanggap ni Brian iti day jay at Derek. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tay pila nga mawagak ni Brian. Yung mapesan na kasumsumbatan. Abay nga ta. Hindi ka ti Brian tiyaw awagam, anak? Wan daddy, ngam saan na kasumsumbatan? Ang mga nugumuruguramatan. Anya ka titimbagana, itay sinalangan mo. May papanitim pulong ni Derek kanilulam, may papanmot ka nakwada ka ni Bridget. Nasayat mo ti pa nakisarita na kanyak daddy. Awan ka no ti kinapod no ti pamabaso ni Derek kankwana. Kat inaklo na, ana si dagdag iti kolehiyala iti pagadalan kankwana daddy. Gwapo nga ni Brian. Ala, mura tagkita kayo matintong Lunes. Isulto na, di pa nagsarita tayo. Maturo kakit din. Rosano, itaman pa nga ginom ka iti nasangar. Pangalak lang ititurog ko, mama. Kunaknog kun konsumisyon ka kadag iti aramidin ni Maureen. Kayat mo nga ibartikal. Nakapagsarita ka din da Bernadette ken Brian. Di lang pa nagsarita da iti cellphone iti bigat. Saan da pa yan nagkita? Ta narabyan tayo matasimang pat. Bayan tayo kumaida nga gayan ayat nga agsarita. Ngam no pagsangitan na ni Bernadette. Siya ti mabagin na dayo kadakwata. Siya ko ti makamoy ti dati apanag, mama. Siya ti makisarita ka ni Brian. Nabawan ang tigatas mo, Laura. Di mo pa inigo. Anyaya ti pampanunutan. Itay pa yan nakasingising ti init tatang. Saan pa'y arimor ni Brian iti kwarto na? Ang mga numat maturog pa lang. Kadwa ko mga rod amapan makimisa. Kaya't kumata na makasarita. Amangan na niya ti mapanunot ng aramidan. Ang mga nagtulag damat kini Bernadette na makimisa. Nga tatang, adan sa saan da nagkinaawatan? Akit no saan mo na mauray. Inkantulatan makimisa. Siyakton ti makisarita kini Brian. Ipangagnak nga ta. Kaya't ko asya ka mismo ti makisarita, tatang. Kaya't ko amaamuan, noan niya ti kinapudno iti ipapabasol ni Derek kankwana. Karuruar ko dito'y simbaan. Nalagip ka nga awagan, tanag-text ngamin ni Madel kanyak. Nangyaruar ka kanumanan iti sa kagasot a ribo a pisos. Ang mga numayram-rama na kiti da ito'y aramidam. Diyak kaya tiriribok. O sige, agsarita ta na sayat inton Lunes. Agawid akon. Diyak pa'y nakasarita ni Brian. Bye. Ni Rosano. Oh, anya nga tamat ibaga na kanyak. Hello? Laura, ang mumat nga tantirim sa problema karag di agaya na yan. No may panggap itimpulong ni Mrs. Salva nga indanon ni Derek kada kayo. Saan ko pa'y nakasarita na imbag ti anak ko? Diyak kaya ta mapadasan ni Bernadette yung sangit. Gapo ka ni Brian. Mabutan ka kadi iti bukod mo nga niniwan. No daman basol ko. Nagbabawi ako. Ken saan arumbay nga sa baling agikaro. Nasaysayat no agkita ta. Tapno makapagsarita ta na imbag. Rosano, bayan ta kuman adag iti agayan ayat timang risot iti da ito'y a problema. Altawan, ngimsan pa arimor ni Brian iti kwarto na. Itaman pa yan apaw ti panagpupok na. Talagang sakit yan nadagsan ti problema ti apukok.
Angam jakmat kayat asingaan ti panaturog na. Kat ni Bernadette, apay nga tanga awan pa'y. Inalpasan ti misa. Uno, at dapay lang na pananda. Saan ka di nga ko masimbahan tinangawisam kanyak, Brian? Saan kitingay may nagpa-share dito igit ti baybay? Nataltali na ay tiriknak no dito igit ti baybay ti pagsaritaan ta. Nagbidot kay ti dayta? Inton malamlangan ang makimisa ta. Bernadette, adda kayat kong ipudnukin ka. Nagasat ni Derek, ta saan ko nakita idikalman. Brian, anya ko matiaramidam. Makapungtutak iti inaramid ni Derek. Apay nagipulong pailangkin ni Lola Yona. Nagwaya ko maedikalman. Apang salangad na kanyak. Kunak man no sana problema kan kadayta. Nasayad mo ti panagsarita ta edikalman ha. No saan apod no ti papabaso ni Derek kan ka. Awan ti rumba nga pagpungtutam. Agtalagak kan ka. Agyaman aklaunay. Saan ka kumaamang parnoy itiriribok? Kaguran nakalakit din ni Lola. Nasingad na ni Congressman Alolo ni Derek. Agyaman na, pinatgam Chavez ko, Laura. Amom kadi alikliklikak ti panagkita ta. Diyak namin malapdan ang malagip ko dagiti nagpasulam kanyak. Laura. Ngamga po ni Brian. Kadagiti anak ta. Ulitat manan. Bayan ta kuma ang makapagsarita dagiti anak ta. Maawatan ako ma. Diyak kaya ta masaktan ti anak ko. Gapoy ti sakit na. Kasaritak to ti anak ko. Nunas kan alipatan na laangan ni Bernadette. Aramidan na. Amangan no ni Bernadette pa iti pakaigapuan ti... Sana rin ti kayat ko asawan. Sakpay ang maduktalan ni Maureen nga anak ko ni Brian. Awan basol lagi ti anak ta. Sana rin ba nga may ramraman da? Sige, mga tapay. Saan ta makapagbayag ang makapagsarita, Rosano? Amangan no ada makakita ka data. Kan ibagakan ka. Jakon kayat ang maulit da ito'y. Tita Laura, da kayo matgayam. Agtugaw kayo. Agawid ako man itay nataljapan kayo ka ni Brian. Diyak na kaasidag adagos kada kayo, tanagkita kami ka ni Norman. Ni Norman? Ti akin kuko ay ti call center? Kan akin kuko ang sampay ti pabrika. Agam amo kayo? Gagangay nga agam amo kami. Kaputa negosyante kami. Amo yung matngarod ni Lola. Kan dagiti dadakkel ko. Ay, uwan gayam. Ni Brian? Impakada na itay amapan iti restroom, tita. Kumusta kayo nga Rudan? Maragsa ka na. Tanagkuyog kayo gayam ka ni Brian na nagpasyar. Awan ti problema iti ayan-ayat ni Tita Laura. Agyaman na. Taimpangag na kasaan nan asalangadan pa ni Derek. Nagbutang hag nervyosa. Tamangan no sumurumanan ti sakit ko. Naragsak kayo mananasang pataktatang at aka din napintas adamag. Naaringan ak ngamin iti kinalawag ti rupa masimang petlora. Unak no napan ka nakimisa lang. Itay nalpas ti misa. Inawagak ni Norman. Tada in text ni Madel may panggapkan kwa na. Kan nagkita kami man ni Jemol. Amo yun o asino pa'y tinakitak? Nika di Rosano, no dagi jay pa yun agkatugangan amaw rin kan Mrs. Salva. Da Brian kan Bernadette, tatang. No kasta, natuloy damat lang nga nagkuyaw. Ay nauray kumutlang ni Brian na rin mo iti kwarto na. Saan kami nakapagsarita unay, tanagdartaras at pimanaw. Ni Bernadette samat ti kinasarita na iti silpon na. Awanan ti problema kadagiti agayan ayat tatang. Impangag ni Brian ni Bernadette.
asaan nan asalangadan ni Derek. Ay, nasaya at angarod no kasta. Iso nalag ang tirik naktatang. Sana mo ni tatang nagkita kami pa'y ka ni Rosana. Oray tadimteng kamutay na. Ay, akawid ako. Ay, napayag pa'y kitin na jak nasarungkaran jay balay. At adamutan ngay jay turod ti pagnanagda. Napadam ngamin, Rosano. Saan na ka na nauray ni Maureen? Isapin manawad. Sa anak ko maama pa ni opisina ng inawagan nak ni Ardi. Sa aday mawag a kliyente. Kapilitan inuray ko. Ket ni Bernadette. Impakada na itay ang makipagkita kini Brian. Nasaya at no makapagsarita na adwa. Maawatan tayo ko man ni Bernadette, mama. Kasapulan na ni Brian. Talagang ay ayatan na ni Brian. Palubusan tayo ida amang resort, iti problema na. Nagsaro na tayo lagay magintang daddy. Nakimisa kami pa ilangamin kini Brian sakbay ngayon tulod na. Okay, kumusta kayo nga rin? Naimbag tayong pangag na ti panagpagpakasik daddy. Amang ano niya ti mapasamak na no sa langadan na ni Derek. Di saan nga rin anas ka nakasarita ni Brian? No kaya't yung kasarita, mabalin tumatlat da daddy. Nakita na kaming tupay ni Tita Laura. Anya? Nagsarsarita kami pa dad. Berting! Ni Maureen siguro day Giant. Ang kalukta na dagos tiruangan. Mga nubugkawan na ka. Adan ni mami daddy. Mang Berting! Siya kunti maban nang ilukat itiruangan. Ay, ang kumalasta na ni Berting timang lukat itiruangan, Bernadette. Imbag ta dimteng ni Maureen. Ang mga nunangag ko man ni mama ani Laura ti pagsarsaritaan mi. Kita lang agpaiso ti anak Rosano. Nakaragragsak ang nagsabat ni Bernadette kini Maureen. Nalailo nga ti anak ko, mama. Kailiw na ti pamatag ni Maureen. Ngam napaidamat. Umasidegan ti anak ko. Sumarsarono ni Maureen. Uray, tada tayo matan. Adan ni mami. Mangrabita yun. Daddy, umayak to iji kwarto yukin ni mami. Ituloy minto ti agsarita. Uray ta asidagmat ti mola. Ipagpagnaklangan. Inusar ni Norman tilugan ko. Tada pa iti talyar ti kotse na. Pinapintaan na kano. Bumalasiw ako ni ti kalsada. Hoy! No kaya't mo nagpakamatay? Saan ka nang iramlaran? Isip ka? Ano kalatmat nga insarak na ti kotse na. Naimpag ta nakapagsanodak pa eh. Mahiram-raman ka, babae ka! Sino kaya? Sika? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Wen, Shak, kumusta kan Maureen? Anyat karbe nga mamang kumusta kanyak? Iti kinaadot tao mabalin ko makita si kapay babae. Saan lang asikat at dakarbangan na nga agbiag Maureen? Kan salud-sudat man? Aging ga ka di ita? Saan ka di pa'y anag mau-mau tiguram kanyak? Awan panawan ko makisarita ka. Saan asikat pagdadaala kiti panawan? At dapay kanyak, Maureen. Anya ti kinuna? Tanangam ko mati boses mo, Maureen. At datay ti publiko a lugar. Saan mo agam din timang tong pakanyak? Tadyak pulos ipalubos. Busbusin na ang datang dagitilugan. Get out of my sight! Saan asikat ti klase ti tao pagdadaala kiti ora? Wisit! Kanya ka di man ang di mapaspasamak king ka, Maureen. Nagsangpitam di naginom.
Agriyaw ka pa'y anang ibarsak iti baso. Amoyo ka dino as sino tinakitak, Dad? Ni Laura! Nukas ta. Saan nakaragbidot? Iti niya. Ako ang rin na. Saan kayo agsao, Dad? Nakita yung ka din ni Laura? Bugbog kawan nak nga amam. Agparbang ka. Di nakpain di respeto nga amam. Kaputa ada ilimlimod yung kanyak. Di katugangak laki din ito mawawag. Gapwede pa nakakita kiti daya bruha. Diya kung nagtuloy yan, nagparang iti nagtulagan mi kini Mami Leonarda. Aging kaita. Saan pa'y anagkalma tiriknak? Agawid ako man. Gapoy ti pa nagkita mi ka ni Maureen. Nagsubliak pa'y lang dito opisinak. Diyak ni namnama ti pa nagkita mi. Usto ni tatang. Dumtang ti panawan asaan kun amaliklikan pa'y ni Maureen. Mailiwak lang na kin ka, Bernadette. Awisan ka kung mga agpasyar. Uri apagbiit talaan. Kat no nagkuyog ta matitikal man. Kanayan ngagkit-kita ta dito pagkatalan. Sa bali lang, nodwata iti na uli makalugar. Brian? Oh, ang mga noan niya ti pampanunutan. Uri di igid lang ti baybay. Malagip ko lang nga ro tinapan kami kini Daddy iti Beautech. Kan eja Eco Park. Naragragsak ko ma. No siyak ti kadwa man niya. Inton maminsan. Duwata mo ti agpasyar. Awak. Saan nakasungsungpatan? Saan na nga taamang magnet ti panagring ti cellphone na? Ay, kadwa naman nga tanday jay Miles. Abalayan! Apay asikat ti simong bat, abalayan. Adda ni Maureen dito balay. Agininom. Sana na nakaumay di nagtulagan niyo. Ket imbaga na kumaadagos Pinagururay na kit din. Nagbayag nga umawawag at kankwana. Sana nga may namatagpala di pungtot na. Nabugkawan nakpay. Tapay. Amo ka di mo magustuhan da ito yung mamuha mapalayan. Among ka din wasino di nakita na ni Laura. Aniya? Dayjay Alora. Sa dino, tinakakitaan na. Nagmalam kayo na ima dito opisina, Mama? At nakadi napatag ay bagayo? Marabyanak na gawin, tadanas ka na pagsaritaan mi kani Ardi. Talaga napatag dayto yung nga ibagak. Saan na natuloy ti papanan mi kumaki ni Maureen? Madamang agin inom iti balay da. Saan ako namas daw? Orayan niya ti bagak sa anak adenggan. Ada pagpupungtutan na. Kapo iti pa nagkita da kini Laura. Anya? Nukasta nagkita dan. Sigun iti pa nagistorya ni Abalayan. Langan ni Laura ti bagnang. Di ba rin kayo maawag, Mama? Kasalita ka. Hello? Hello, Rosano. Kaya't kung nga umay ka dito balay mi kanidad. Anya ka di manan ti mapaspasamakin ka. At daramidan mi ka ni Ardi. Sana ka makilinlinogogan ka, Rosano. Amang ano na idanon ka ni Mami Leonarda di nagsarita na ka ni Daddy. May panggapit pa nagkita mi ka ni Laura. Sana di ba nagsinay mo ti kaya't ko mangagan ka, Rosano. Umay ka dito'y wanusan. Sige. Umaya kong dita. Bye. Nasaysayat nga niya balay dati pagsalitaan mi. Liklika ka mangyag ni Bernadette panagsinumpat mi ka ni Maureen. Nukasta, nagkita kayo matlangan kini Maureen, Laura. Saan pa yan nagmaumaw tigura na kanyak tatang? Itay kumapailangan na kasangpetak. Kapilitan ang nagsubliak iti opisinak. Tapno mapagmaumaw ko tiriknak. Ado na tawon tinaglabas.
Saan ko man arumbeng agurahan na ka ni Maureen? Idinto asyak ti enroromanda. Inagrampiyado dak tatang. Anak, Ngam idiing kaddan ko ti pimanaw dito'y lugar tayo. Linipat ko amin agura kan saam. Nabayag ang naglunit, ti sugat dito'y pusok. Aging ka na amok ni Robert, ana magbaliw iti turong ti biyag ko. nakita na ka lang, nagpungtutain. Kasanon tulangan, intun maduktalan na nga anak mo ni Brian. Idi pa lang ang nakasaganak iti day taba nagtatang. Jak ipalubos nga irurumanda ti anak ko. Awan pa ni Brian. Ang mga no nagkuyog dakit-diki ni Bernadette. Sumragak pa iti kwartok tatang. Uray umuna kayon to namang rabi Sa anak pa'y amabisin. Agigiddan tayon taon. Saan kang agpadlaw kini Brian nga da pa kariribukam, ha? Kasano ang makasaritak ni Maureen? Nakaturog man. Iyawid ko kunak kuma. Ngam amangan no apain nak na makariing. Uray kailangan na makariing. Sa nabalin na mapuyat anak. No pampanunutan. Awan ko mati problema iti panagkita dak ni Laura. Ngam kastaon ay tigura na. Kasanong tulangan. Jak kayat nga agsagaba ni Bernadette. Gapo, iti pan nakaadipan tigura. Itay pa nakalan natinit. Rabin, saan ka di pangagawin? Mang Rabi ita dito yan. Amo ka mabisin kan akas kanyak. Kayat ko timangan iti sipod sa restaurant. Sa bagay, inyawag mo't kit din ni daddy ita marabi nga gawit. Sa dakano pa panandamami kan daddy. Kita, agmamesa ka matlaan gaya mamang Rabi. Dua talangan nga agsango amangan. Amangan ururayan da kan ni Tita Laura kan Lolo Alivio. No saan dak amauray amang Rabi. Mangandan tulat taday jayan. Humusta nga tanti pa nagsarita dagiti agasawa. Ay, noon niya nga minti nagkitaan da kini Laura. Anya ko matibibiyang tayo ababae itibiyag mi. Mabuteng nga ta, ngagsinublian da Rosano kin Laura. No saan da pa'y nagkatuluyan iti. Lola? At ni Bernadette. Pasensya kayo, niti pa nakaradi ka nagawid, Lola. Nagpa-share kami ngamin kini Brian iti ikit ti paypay kan nang rabii kami pay. Naimbag, tanangan ako ni iti restaurant itay. Awan ka ti pay ni Daddy? Adu tas asikasun na iti opisina. Sama nga no nagkita da kini Mamim. Wow! Nagsaya atan no kasta, Lola. Matmaturog ka, itay makagtingat iti balayo ka ni Daddy. Inuray ko ang makaring ka. Pagpudno ka man kanya, Rosano. Amom gaya man nakasublin ni Laura dito San Cristobal. Siguro nagkita kayo nanya. Pagkalmaan ko matrik na. Sambatan nak! Nagsinublian kayon kini Laura! Tayo ti santo ang mapasamak. Kat daytoy matilaglagi pa, Rosano. Numaduktala kalipliputan nak. Patayin ka! Saan mo ko masasawan ti kasta? Panunutom ni Bernadette. Kanayon lang na tayo dyan, Bernadette, isang kasaritam nagsarita ta. Isulang tinapatagan ka! Katsyak! Sa anak na impatay ka pulos! Pumanaw ka ni si Sang Juana Rosano. San ka na kaya makita? Pumanaw ka! Good morning, Daddy. Kasta na puyatan kayo, Adun sakit titi na rami dito opisina yo, Dad. Tinulungat niya rin nagarami diti report. Kan nagkita kami pa ni Mami.
Nakaragragsa ka kidi na mo ka nag-daycare kini mami, daddy. Check na po utang di sa sang patio. Naimas pala titurog ni mami? Saan na naalala ko si turog na. Kaputa na panog ka na po yata. Adalat na libro kan notebook dito yung rabaw tinamisa. Amo yung matandaan. Kanain na nakasagana no kan lahat ng agpa-examen ti maestro me. Dahil talang unay titayawakin ka, anak. Urayadan ka ayan ayat mo. Saan mo abay-bayan ti panagatal mo? Nadlaw ko ang naragsak. Nagkuyog dalakit di manain kini Bernadette. Nagpasyar da kano iti igit ti baybay. Nang rabi idamutan iti seafood restaurant. Asidag matlaang ijay. Naganay-gay arimwar. Ay nano muna la kumanga da nadagsen na pakariribukam. Saan animaw rin ti mang dadaal iti panagtrabahok tatang? At dalatakan ko na. No saan na kayat tinatal na abiyag. Nay, aging gaita, di ka pa'y simre. Adamat ni Norman tatang. Inak ijay pabrika itong madamdama. Adadumting a klientek. Sa anak mo amapan ijay talon ita. Agawid ak ijay balay. Agkuyog tayo nga rudan tatang. Itulod kayon. Itatanakita na kun ni Maureen. Rugya kon ti agparang kadagiti ka aruba tayo. Di amo ni Bernadette. At nagkuyog kayo kini Rosano asin magpatidirabi. Masakit pa lang ti ulok. Kano malakit ko ni Laura. Makapungtutak la ko na eh. Tinungapar ko la ko man. Hindi nakita. Hasta ka di. Langalat di ba kung nangitan, mami? Talagang ambisyosa na niya babay. Kung nagtumag nga iso tinakitak iditi mall. Ngam sa dino nga ta ti pagnaudan na. Awan ka no, mati jay balay da. Ama nga, no nagbalay kititi sa bali a lugar. Ado ti kayat ko maduktalan may papaniti da niya babaitan. Nakurang titurog ko. So nasakit pa lang ti ulok. Mabalin, maturog ak pa eh. Agrubrubo ata kita'y dimdeng ka. Mapanag nga ruden. No adama sa apol mo, awagan nagtulaan. Nintulatan Rosano ti awagak. Diyak pa'y kayat ti masinga ita. Sige. Nuni Bernadette ti mangsinga kanya kita. Amangan wabog kawak man. Impaglaangan ka nag-review aki di rabi isak ba naturugak. Kan nag-review ak manan itay bigat. Ay, kanay nagalahat nga pa-examen daya maestrami. Nag-examine kami, mat. Ado mo tinasong batak. Uray si kalati pampanunutak. Bulbulod dasan nakmat. Ti kayat ko asawan. Nag-review ak. Sikat ti pampanunutak. Sikat ti inspirasyon kong agadal. Agyaman na. Awan gayam. Saan kayo pa nagsarita kini Derek? Diyak pa'y nakita. Uray ni Bridget. Diyak mo't makitkitan. Ay, tsak maawatan ni Bridget. Doon ang semestre nagbanaw di kursuna. Agpadadakin ni Samantha ang maibarkada. Napintas da. Ng padak ida akawaw ti utak na. Brian, adda kadakwada. No kayat da nga ipas nagtipa nagadal da. Nay, iti batong nga tatibalay tinagsardengan ti kudsay. Ang mga no nagsubli ni Laura. Ang nikit din mauren ti si Miplot iti panunot ko. Ay, sino nga tati? Alipio! Ni Mrs. Salva. Ano nga tatirantana? Saan namot akadwa ni Mauren? Saan ka ang makapagulbot kanya kita na Alipio? Nakita ka no, dagiti kaarubayo ni Laura. Anya ka diti masapulyo iti anak ko. Nauli mo kan ti biyag na. Awan ni Laura dito'y balay. Adda iti opisina na. Opisina? Kuna? Manipon nagsuble dito'y San Cristobal. Saan ngagnag dito'y balay.
Sakbay ang nagawid, nakapatakderen iti bukod na abalay. No agsasao ka, kasla nakabakbak nangan ni Laura. Nangalaan na kuma, ti kinabaknang naaber. Ay, saan ko nasumbatan na ita sa lunsod yaw? Laglagi pa niyo kuma, kasla pilid ti biyag, mabalin nga da ka ita iti baba, angam iti panaglabas ti panawen, adakan iti ngato. Jak magustuhan na kita nga ibagbagam. Ketno adakan iti ngato, sikan ti mang tantanawag iti baba, kadag iti nangilupit-lupit kan ka. Jak magustuhan ti ibagbagam. Awan ka askan na dayta. Saan asikati klase ti tao apagsaysayangak iti oras ko. Aging gaita, natangig kayo pailaan. Katsi ka, anya ti kabaalam apagpanagkal, ha? Mrs. Salpa, noawanan tinapatag nga ibagayaw, sumre ka kon iti balay kaw. Nagawidak dito balay, takayat ko ti aginana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aniya ka kadimat Berting. Di mo latanangan ng dagmaneho. Kaya't munsa ti madisgrasya. Makapungtutak launay iti dayjay nga alipyo. Sinumbasumbatan na kidi. Kasla pilid ti biyagan. Saan ko amaglon dagitimbag ana? Aging gaita. Adaak paylaang itingat. Siya tidildilawam no pa. Si kamat gam ti mang dumdumog iti librom. Siyakmat ita ti sutilom. Masapol ang nakasagana ak no pagsaludsudan ak ti maestro mi. Rumbang laang. Ni Derek matay jay. Tsak natluwad hagos. Ni samantama ti kadwana. Isa din umugak ti librok itay. Tasyak tikit kita ni Samantha. Mga numakadlaw ni Derek. Kat pagsilusan na. Sabani nga na talaga ti guwapo niya. Saan ka kaling agsilos? Adda pa nagtalag ko kan ka. Kan amom, tiyak kaya ti masakitan. Bernadette. Saan ka ito pasakitan? Ay ayatan ka unay. Awanan ti sa pulak paikin ka. Amom mat nga da sakit ko. Lukas pagaringan tawan gasat ko. Sapay ko ma, tamakitam to ti babae na ikari aparakan ka. Kali ka gumak ti pagragsakam. Nagbalin mat na nakasirseryoso ti panagsarsarita ta, Bernadette. Saan mo kumapanunutan da ita? Nakapasyar ka man na balayan. Naimbag ta sa anak pa yarimwar. Dan sakit di problema. Makapungtutak iti panang sumba-sumbat ni Alipyo kanya. Kasalada pagpanakal na. Naggapo kagaya mi jay. Jak nadanon ni Laura iti balayta. Adakano iti opisina na. Opisina? Amok amakigtot ka. Napanakal ni Alipyo ang nakisarita kanya. Saan kano ang makipagnanaad ni Laura kenkwana? Adakano bukod na abalay? Naglupos sa abatan. Di kinapungtot ko launay nga imbaga ni Alipyo. Kasla pilid kano tibiyag. Ba nagadyak maaklong? Anya? Sana pa bimangon dad. Nasakit ti ulo. Kan mo ulawak. No di mon tumad nga may maliwayan ti agpoy at iti kasino. Sagidum ka pailaan. Dito ka di man ang tigapo na may mawag kayo kanya, dad. Gap-gapo dito iti katugangam. Naggapo kano iti balay dala kay Alipyo.
Ngamsan na kano anadanon ni Laura. Adda kano iti opisina na, kaya nadabukod na palay. Oh! Nasaysayat ako man nasandak na awagan, Dad. Ad-adda pinagsakit yun ti ulok. Tsaka yan ti makangag iti may papat iti day Laura. Awan ngagpaiso. Apay kami ngayon nawagan ka. Iyo ibagabak nangan day babae, Dad. Kasano ko man napasamak ti kasta? Ay tati tugtalag. Nalimad-mad day babae. Kaslaglam-lambang. Ang mga no illegal mo tinagapuan ti kinabaknang na. No sa dino lang min dita tinagap-gapuan na sulin at tilobong. Hala, ituloy mo kitin ti maturog, tarumarakon. Sapulin nyo ka di day Laura, Dad? Saan? Adda na patay nga si Kaswa. Saan ako na makaturog pa eh? Okay, bumangon akon. Madaatap ko. Nga ang mga no nabayagan nagsarsarak na kini Rosano. Tanabayag matan nga mo ni Rosano nga dati to'y San Cristobal na diya babae. Kat abangan no nalimad ka kitkita da. Awan ka dit pa nagtalag mo ita asawa mo. Talagang awan, Dad. Ha! Makita na diya ang lalaki. Naimbag na oray ka matlanga din tan dito resort ti may sa Barkada Cruzano. Tano saan, riribukan ka di opisina. Nagado at trabaho di opisina, Maureen. Kapilitan na binilin ko langan ni Ardi. Dapat pati nga ti trabaho ng siyak na asawang. Sa bagay, sana ko na mas daw? Tsak mabali na baybay anti-korporasyon. Uri ang pagbitlaan ko ma. Wino talaga sa anak anapatikan ka. Dahil ka di Laura latanti na patikan ka? Ano di sasawang? Saan ka nga kunput pa? Nalimod nga kita kayo iti dahil babae. Saan ka di? Maureen, saan ta ko mga subang? Sumbat ang kisasudsud ko, Rosano. Maureen. Wanya! Apay di ka makasao! Diyak kayat ang nariribok ti panagdanata. Inaramid ko amin nakabaalak ang naragsak na urnos ti panagdanata. Balasangan ni Bernadette. Wan! Balasangan ni Bernadette nga nakta! Ngam ni Bernadette tinagibok-bukam iti amin na panahon mo. Linipat nak, binaybay anak. Saan ka kayat atutupan, Maureen? Ha! Okay. Dahito'y titandaan mo, Rosano. Oras ang maduktalak ti palimod yu ti dayja babae. Patayin kayo! Kuna ni Norman kanyak, asaan amamingga ti bilin ni Atty. Flores amang siim kanyak. Talaga saan naknainggaan. Anya nga tanong agparangak laengan iti dayjay nga abogado. Takitaak man no anya ti reaksyon na. No mapanagnagan na asyak ti akin kuko iti daytoy akumpanya. Ni Brian. Apay nga tang umawawag. Hello, Brian? Adda kayo ka dito opisina yo, mami. Wen, adaak dito eh. Rumuwarak lang numapanak iti pabrika. Apay ka di? Umaya ko dito opisina yo. Mangibaga aki ti kwarta. Masapol ko ti cash. Mabalin ko abaunan ni Norman dita. Umayak lang ta ditan, mami. Makaamu ka. Dito ikangarudan ang mangaldaw. Agpa-orderak ka ni Norman iti pangaldawan tayo. Sumatlaang nga saan ka anadanon diti opisina mi tay Rosano. Inayaban na kagayam nga agsarita kayo iti resort ti may sa agayam na. May bagayo-gayam ka ni Daddy, ti papanyo iti balay da Tata Alipio. Gaputa makapungto tak unay iti dayjay alakay. Pagparparangan na abaknangan ni Laura. Oh, apay anagsannaay ka? Gapu iti panagistoryayo ka ni Daddy. Inawagan na ni Maureen. Ket pinayaban nak iti naulimag a lugar tap nagsarita kami. Kasta unay ti pungtot na. Asino kuma ti saan a makapungtot, Rosano? Saan nyo kadi akayat ti naulimag a panagbiag? Nagulon ti panagbiag tayo kapo iti dayjay a babae. Naulimag itin ti panagbiag tayo. Buwan. Nagtultuloy ko mati kinaulimag ti biag tayo no husto dagitar aramidan ni Maureen. Ibagam ta, takitaak no saan kayo agsinungbat nga agasawa. Mama, no saan na tayo lakit di ariribukan ni Laura? Baybayan tayo lata. Nasaya at laan, no saan namang riribok. Madamdaman ton nga ituloy tayo tagsarita. At dapay napatag nga aramidan.
Mayulo na dyan aramidag. Mariripo kanak. Numaduktalan ni Maureen ang nagkita kamin kan ni Laura. Anya nga ta, ti papasamak. Awanan ti panagayat ni Laura kanya. Nakasarak iti ad-adaan ang ipatagkan ko na. No apay anipay Brian tinagbalin akaayan ayat ni Bernadette nga anak ko. Amok, no anya ti ibarbarte ka, Maureen. Nagapuwa ki di opisina ni Rosano itay aldaw. Ni Daddy pa ilang tinakaamwa kiti day ta mamilyonarda. Inayaban da ko ma. Tanda tayo tinakisarita iti day dyan na kay Alipio. Matmaturog ka pala ang itay bigat. Maureen, saan mo ang tagidaksan da ito nga ibagat? Amangan no dumteng ni Bernadette kat makita na ka nga ginino. Uray saan na makita ni Bernadette. Amuna no niya dagiter aramidak. Well, maawatan kayo. Agpada kayo kini Rosano. Naginaan nyo. Amin matkat ang mapaspasamak dito'y balay kat ni Bernadette amin ti makagapo. Amom tigapo na, Di Maureen. yung tumat lang magustuhan numapanak ka dagiti barkadak nga ginom. Sobre kak manlangan iti kwarto may kini Rosano. Talaga saan ang may turong ni Maureen. Nagahasat ta makapagtepelak pailaang kankwana. Sa dino nga ta, ti pagnanaidan ni Laura. Jak amo na niya ti problema da kanyak tata. Mapayasap sa pulandak. Awan ka din ti karbangak nga agbyag. Ay, tsak nakatupal. Kat nasumbatak ni Mrs. Salva. Saan nga iti agnanayon? Anang ato dalatan amang iruruman ka na tayo. Gusto day tatatang. Gam lumabalin. Agpakumbaba tayo lata. Bana gadayawag ka, anak ko. Saan daklakit di agar-garawan tatang? Makita na ka lang ni Maureen. Kastaunay ang tipungtot na. Anyan tulakit din no maamuan na no kasano ti kinabak ng mau. Anagbalin ka pa yan apasag ti korporasyon da. Tatang, Sapay, naira na. Nga agayan ayat na Brian kan Bernadette. Ay, naapaya. Auuin gayam. Awan pa iti anak mo. amangan na traffic lang tatang. Day talaan no nagkuyog da nagpasyar ka ni Bernadette. Imay ngamin dimawat iti kwarta kanyak. Saan pa anak atang magtiri daw iti kwarto da dati kan mami? Nakita nga aging inom ni mami. Saan nakanadlaw ta nakatalikod? Saan sabat na nagpuyog ka ni Brian, Bernadette? Saan kami ang nagkita iti panagawi, Daddy? Umawag to lang ta siguro. Kanayong mat nga kita kami iti pagkatalan. Kumusta ti ayan-ayat yo? Awan mo ti problema iti ayan-ayat mi, Dad. Apay ka di? Nadamag ko lang eh. Anak, saan nga amin nga agayan-ayat ket agkatuluyan? Sa masapol ang nakasagana kalata. Nagnervyos iti dayta nga imbagayo, Daddy. Agyaman ak iti dayta apang managipyo. Masapol ngayon inutat nga ikondisyon ti panunot ni Bernadette. No bilang ti ayan-ayat dati mang parnoy iti riribok na maduktalan da mamakan Maureen nga anak ni Laura ni Brian. Nakasaganan ti amin. Awagak ni Laura. At dapat na siguro iti balay da. Sinapak ti may dito opisina. Taado ti jaknal pa si di kalman. Apay nga inawagan na Cruzano. Amangan numaumon ni Maureen da ito eh. Nalabit na idawnunan ni Tata Alipio ti ipapan ni Mama iti balayo. Nagsaritaan mi iti nakasangpet ak iti kalman.
Nasumbatan ni Tatang Tinang. Laura, gusto ni tatang mo. Nagbaliwan ti panawan. Adala pakariribukak. May papan ka ti anak ta. Saan ta pakibiyangan dagiti anak ta? Dahito tilaglagi pa Rosano. No ipadayo ni Brian itinamayan nyo kanyak. Labanan kayo. Inintip na. Naamo na lakumano kasano ti pan nakariribok ko iti dahi kapanag. Tiyak kayat at ti anak ko ti agi karon to. Masapol la masungbatanan dagiti adu asaludsod iti panunod ko. No apay amapmapan ni Alipio iti dagyabantay ngayan ti dakkalabalay. Kat ita sursuro tek ti kotse. Nasinwa talaga ti nakalugan. Sapay kumatasan na kamadlaw. Masapol ngagbatinggan ti pan nakaburburyak. Ngem kasanon. Wah, anya ti aramidak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang.